こんにちは皆さん、お元気ですか？ Hello, how are you? Today vocabulary video number 50. In the previous vocabulary video, I talked about 3 verbs to express, to say, to tell. And today, other 3 verbs. And these verbs are 喋ります、伝えます、and 会話します。喋ります is the casual way to say 話します and 言います。So in English, 喋ります it is to talk or to chatter. My grandson talks a lot. 孫はよく喋ります。孫はよく喋ります。喋ります also has got the meaning to talk something that should not be talked. I accidentally spilled the secret. うっかり秘密を喋ってしまいました。うっかり秘密を喋ってしまいました。うっかり秘密喋っちゃった。accidentally, carelessly, うっかり。So when we use うっかり, it means, oh, I didn't want to. It slipped my mind. The secret, 秘密。For example, keep the secret. 秘密にしてね。talkative, chatty, chatterbox, a big mouth. おしゃべり or also you can say おしゃべりな人。This word comes from this verb しゃべります and you must be careful. We must always say with おしゃべり。She is really a chatterbox. 彼女はとてもおしゃべりです。彼女はとてもおしゃべりです。When she starts chatting, it's endless. There's no end. Start doing something. In this case, the first verb in must form and without must. In this case, 喋ります to talk without must. 喋り and other verb 始めます to start, to begin, to start talking. 喋り始めます and start eating 食べます食べ始めます There's no end to it. It's endless. This is an expression キリがない or キリがありませんキリがない is the synonym of 終わりがない But when we say キリがない this is with negative connotation. I want this to be ended. But oh, it's endless. 彼女は喋り始めるとキリがありません。彼女は喋り始めるとキリがありません。彼女は喋り始めるとキリがない。Don't say anything to the police. 警察に何も喋るな。警察に何も喋るな。警察に何も喋るなよ。The second verb, to tell, 伝えます。But this 伝えます has got the meaning of to inform, to report, or to pass on a message, or to convey our feelings, and also to transmit. On the day of graduation, the students conveyed their gratitude to the teachers. Graduation ceremony, 卒業式, and the verb to graduate, 卒業します。gratitude, 感謝。feeling, sensation, mood, 気持ち。そう、感謝の気持ち、gratitude feeling。卒業式の日に、学生は先生に感謝の気持ちを伝えました。卒業式の日に学生は先生に感謝の気持ちを伝えました。There's something that I want to inform to the president. 社長に伝えたい。社長に伝えたいこと。社長に伝えたいことがあります。社長に伝えたいことがあります。There's a very useful expression that I want you to learn it by heart.
someone によろしくお伝えください。This means, please send my regards to someone here, someone に。This part, お伝えください。This is the synonym of 伝えてください。But お伝えください。This is 敬語。敬語 is respectful way of speaking. Please give my regards to your husband. ご主人によろしくお伝えください。ご主人によろしくお伝えください。When I talk about my own husband, then I can say only 主人 my husband. But when I talk about your husband and with respectful way, then I add ご主人 your husband or someone's husband. Now let's say this in very casual way. Say hi to your girlfriend. 彼女によろしく伝えてね。彼女によろしく伝えてね。And one other very casual way, shorter. 彼女によろしく。The third verb, 会話します or 会話をします。This is to have conversation with someone. Kanji meaning. The first one, 会 this is also 会います。someone に会います。to see someone, to meet someone 会います。and は this is from 話します。to speak. So 会話します。This means to have conversation with someone. And the only this part 会話 this is the noun conversation. So if we use as a noun, we can say also like 会話をします。But 会話をします and 会話します this is the same meaning, to have conversation with someone. I wanna talk with foreigners, so I'm studying English. I just said I wanna talk with foreigners, but talk with I'm gonna use with 会話します because it means I want to have conversation with foreigners. 外国人と会話したい。外国人と会話したいですから、英語を勉強しています。外国人と会話したいですから、英語を勉強しています。外人と会話したいから、英語を勉強してるの。Foreign people, 外国人。And also in abbreviation, 外人。Actually, we use more often 外人 this short way. And this is not impolite at all. This is not rude at all. We sometimes have deep conversations. 私たちは時々深い会話をします。私たちは時々深い会話をします。いい adjective, deep, 深い。And here, 深い会話 deep conversation, and I used as a noun. So 深い会話をします。Sometimes 時々 here with 時 and actually the same kanji here, but for the repetition we use this one. And the second 時 not 時々 but 時 and the second one with 点々時々時々。Having conversation in Japanese is still difficult for me. 日本語で会話する。日本語で会話するのは、日本語で会話することは、まだ難しいです。日本語で会話するのはまだ難しいです。Children go to English conversation school twice a week. 子供たちは1週間に2回英会話教室に通っています。子供たちは1週間に2回英会話教室に通っています。English Conversation School, we say 英会話スクール or 英会話教室. Both are okay. When we say 英会話, this A comes from 英語 English language. This verb 通います it's like 行きます to go, but 通います is to commute, to travel
quite often, regularly. Usually, we use this 通います to go to school. Now a quiz time with 3 translations into Japanese. 1番目 Let's have a conversation in Japanese. 2番目 When I was a child, I was very talkative. A chatterbox. You can use this word 時 to say when I was a child. 3番目最後です。Please give my regards to the teacher. Here we use this verb 伝えます。But do you remember that there's a very useful expression to say please give my regards to someone? In the previous vocabulary videos, I also talked about more verbs to say, to tell. So there are lots of verbs. In English, you say to say, to tell, to speak, but in Japanese, each occasion there's more suitable one to say this kind of expression. If you liked this video, please don't forget to give me a like. And if you can share my videos with your friends, you will help me a lot. And if you didn't subscribe my channel yet, please subscribe it too. いかがでしたか？今日はしゃべる、伝える、会話する、この3つの動詞について勉強しました。ちょうどこれの一つ前の5位のビデオ、5位49番目では、言います、話します、語ります。これについても勉強しましたよね。これらみんな、なんとなく似ているけど、でもちょっと違う意味がありますよね。状況によって使い方が上手にできたらいいですね。これらの動詞はとても似ていて、なんか間違いやすいですよね。でも、できるだけわかりやすいように、私は一生懸命頑張って伝えたつもりです。私がビデオで説明したことをちゃんと皆様に伝わっていたらいいなと思います。そしてこれからもだんだん日本語の会話が楽しくなるといいですね。おしゃべりすぎるのは良くないけど、でも会話は上手になりたいですよね。今回のビデオが良かったなと思ってくださったら、ぜひいいねボタンとチャンネル登録忘れないでお願いいたします。そして私のビデオをお友達やご家族に紹介してくださったら本当に助かります。ぜひ応援お願いいたします。ではまた次のビデオでお会いできるのをとても楽しみにしています。絶対に来てくださいね。じゃあね、またね。